Cześć, witam Was na kanale Smart Test. Zapraszam do dzisiejszej recenzji. Dzisiaj, jak się pewno domyślacie, temat ładowarek. Myślę, że taki widok nikogo z Was nie dziwi. Plątanina kabli, mnóstwo ładowarek, nigdy nie wiadomo do czego która służy. Myślę, że taka sytuacja często spotykana jest też w Waszych domach czy biurach, ponieważ no wiadomo, coraz więcej smartfonów, coraz więcej telefonów, tabletów, urządzeń mobilnych, jakichś kamer sportowych, powerbanków. Także to wszystko potrzebuje oczywiście jakiejś ładowarki. Dlatego tych ładowarek nam ciągle przybywa, robi się tutaj bałagan. Dlatego dzisiaj postanowiłem poszukać jakiegoś rozwiązania, aby pozbyć się tych wszystkich kabli. No i oczywiście takie rozwiązanie znalazłem. Jest to ładowarka marki TP-Link, jest to model UP540. Ładowarka wyposażona w 5 portów USB o mocy łącznej 40 W, czyli co nam daje jakieś 8 A przy założeniu, że mamy tutaj prąd ładowania 5 V. Czas ładowania 60%, 65% szybsza ta ładowarka niż ładowarki takie dołączane do naszych telefonów, urządzeń mobilnych, ale o tym za chwileczkę Wam jeszcze nieco więcej powiem. Z takich tu informacji technicznych, które znajdziemy na opakowaniu: wymiary 96,4 96,4 na 28,6 mm. Wejście oczywiście prąd stały 240 V. Wyjście mamy tutaj 5 V, maksymalnie 2,4 A na jedno wyjście. Łącznie maksymalnie 5 V, 8 A, o czym już wspominałem. Jak to się przekłada w praktyce, to za chwileczkę Wam wszystko powiem. Tutaj jeszcze z takich informacji, praktycznie tutaj tylko rozrysowane, jakie urządzenia tutaj możemy do tej ładowarki podłączać, jakie napełni funkcje. Dobra, to przejdziemy do takich technicznych spraw, to zobaczmy sobie, jak ta ładowarka wygląda, jak się to wszystko prezentuje, co dostajemy w zestawie. Ok, tutaj mamy naszą ładowarkę, wszystko dość fajnie zapakowane, jak widać. Wypakujmy sobie. I tak to się mniej więcej prezentuje. Pod względem designu powiem Wam, że całkiem nieźle. Urządzenie dość zgrabne, małe, mieści się w dłoni. Górna część, tutaj mamy tworzywo, tu jest w kolorze fortepianowej czerni. Ładnie to wygląda, nieco tutaj się palcuje, jeżeli dotykamy sobie tutaj tej powierzchni. Aczkolwiek jeżeli to sobie będzie leżało spokojnie na biurku, to myślę, że nie będzie problemu z wyglądem. Tutaj wstawka w takim niebieskim kolorze plastiku, też to fajnie pod względem designu wygląda, logo TP-Linka. I tak naprawdę tutaj z wierzchu to by było wszystko. Wszystkie złącza, czyli to, co nas najbardziej interesuje, umieszczone są tutaj na tej bocznej krawędzi tej ładowarki. Jak widzicie, ta krawędź tutaj już jest matowa, nie jest to ta fortepianowa czerń. Myślę, że będzie to może lepsze nawet w utrzymaniu, ponieważ wpinając tu jakieś urządzenia, trudno będzie to gdzieś uszkodzić, tą powierzchnię zarysować, także tutaj myślę, że na plus. Na plus też dość duże odległości, jeżeli chodzi o te poszczególne złącza. Myślę, że tutaj też nie będzie problemu, jeżeli sobie powpinamy kable, nie będą przy szerszych wtyczkach, nie będzie nam się to wszystko blokowało. Weźmy sobie tu na przykład jakiś kabel z naszych tutaj ładowarek, które to przed chwileczką Wam pokazywałem. Wpinamy. I jak widzicie, tak to się tutaj mniej więcej prezentuje. Zostaje tu nam dużo miejsca, także bez problemu możemy tutaj sobie 5 tych urządzeń, 5 tych kabli USB podłączyć do tej ładowarki. Jeżeli chodzi o spód, tutaj kilka informacji technicznych, ale co najważniejsze, jest tutaj taka specjalna podgumowana powierzchnia, dzięki której ta ładowarka nie będzie nam się tutaj bardzo ślizgała po biurku czy po jakiejś innej powierzchni, na której będziemy sobie ją tutaj kładli. Także tutaj myślę, że plus dla producenta właśnie za to tutaj rozwiązanie. Jeżeli chodzi o konstrukcję tutaj z zewnątrz, to tak naprawdę to jest wszystko. Zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze w zestawie się znalazło. Znalazł się kabel zasilający do tej właśnie ładowarki. Kabel zasilający tutaj wpinany na taką typową ósemkę, jak w przewodach takich różnych urządzeniach stosowane jest.
Także podłączamy sobie tutaj źródło zasilania, wpinamy oczywiście do sieci 220V i w tym momencie po podłączeniu możemy już podłączać nasze urządzenia i korzystać tutaj z wszystkich funkcji ładowania, jakie oferuje ta ładowarka. Ten przewód około 1,5 metra, także myślę, że całkiem spory, wystarczy spokojnie, jeżeli mamy gdzieś gniazdko pod biurkiem, żeby sobie tam podłączyć i ładować. Co jeszcze w zestawie? No niestety nie za dużo znajdziemy rzeczy. Znajdziemy tutaj jakąś krótką instrukcję obsługi. No i tak naprawdę tyle, także tutaj nic niestety się więcej nie znalazło, co moim zdaniem tutaj lekki minus, jeżeli chodzi o to urządzenie. Liczyłem, że być może przynajmniej chociaż jeden przewód USB tu się znajdzie w zestawie. No niestety o to musimy już zadbać we własnym zakresie, czyli musimy sobie dokupić tyle przewodów, ile mamy oczywiście naszych urządzeń. Oczywiście w każdym smartfonie, tablecie dostajemy taki przewód, także myślę, że nie będzie z tym najmniejszych problemów. Ok, to jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi o wydajność, ponieważ tak jak tutaj wspominałem, ta ładowarka dysponuje tutaj mocą 40 W, czyli przy przeliczeniu na ampery jest to 8 A. Czy zatem będziemy tutaj mogli ładować wszystkie urządzenia z pełną mocą? No niestety nie. Tutaj tak jak producent nam tutaj na opakowaniu napisał, możemy sobie ładować maksymalnie 2 tablety i 3 smartfony. To oczywiście przy założeniu, że te tablety będą miały prąd ładowania 2 W, a smartfony powiedzmy 1W, to wówczas tak to będzie wyglądało. No jeżeli byśmy chcieli tutaj podłączyć więcej urządzeń, powiedzmy 5 tabletów, które by tu miały pobór 2 W, no to niestety będą one się ładowały zdecydowanie wolniej, no bo ponieważ no nie mamy tutaj aż tyle mocy w tej ładowarce. Aczkolwiek no naprawdę patrząc na inne tego typu ładowarki, które dysponują mocą 20 W, a niektóre nawet mniej, no to tutaj ten ładowarka TP-Linka pod tym względem wypada już całkiem nieźle. Maksymalna prąd tutaj na wyjściu może być 2,4 W, czyli na przykład jeżeli są jakieś 2 takie urządzenia będziemy chcieli podłączyć, to spokojnie możemy tutaj na tych 2 wyjściach, czy obojętnie których tutaj mieć na przykład 2,4 na wyjściu i jeszcze nam zostanie tutaj trochę mocy na podłączenie nieco właśnie słabszych urządzeń. Ok, to wiemy jak to wygląda, jeżeli chodzi o ładowanie. Czego brakuje? Brakuje tutaj może jednego portu, chociaż który by dysponował, obsługiwałby funkcję szybkiego ładowania. No niestety tutaj tego nie mamy. Wszystkie tutaj, co są tradycyjne porty o dużym prądzie, dużym tutaj amperażu, ale niestety bez funkcji szybkiego ładowania. Także jeżeli dysponujecie telefonem, smartfonem z funkcją szybkiego ładowania, no to tutaj niestety Wam ta ładowarka będzie nieco wolniej ładowała. W wszystkich innych urządzeniach tak naprawdę będzie ona działać szybciej niż ładowarki, które macie w zestawie z telefonami, nawet do 60% szybciej. Także myślę, że pod tym względem też warto by się było właśnie w taką ładowarkę zaopatrzyć, ponieważ na pewno ona będzie ładować szybciej niż Wasza ładowarka z telefonu. Ale jeszcze jest jedna rzecz, o której chciałem powiedzieć. Dlaczego warto właśnie taką ładowarkę wybrać? Przede wszystkim dzięki zabezpieczeniom, które są tu wbudowane w ten model właśnie tej ładowarki. Mamy tu zabezpieczenia przeciw przepięciom, tutaj przegrzaniu się urządzeń, ładowania, przeładowania. Naprawdę bardzo dużo zabezpieczeń, dzięki czemu tutaj nie ma obawy, że na przykład nasze urządzenie się gdzieś uszkodzi. Także stosując właśnie nieoryginalne ładowarki, które są dołączane do urządzeń, czasem jest ryzyko, że urządzenie może ulec uszkodzeniu. Tutaj takiej możliwości nie ma. Mamy tutaj mnóstwo zabezpieczeń, naprawdę bardzo zaawansowaną elektronikę, która pilnuje, dba o to, żeby nasze urządzenie, bez względu na to, że podłączymy tutaj tablet, który wymaga dużo energii, czy na przykład jakiegoś smartwatcha, który się ładuje niskim napięciem, nie ma problemu. Ta ładowarka automatycznie rozpozna zapotrzebowanie naszego urządzenia na energię i taką energią będzie go tutaj, takim napięciem go ładować, także nie ma tutaj obawy.
Także nie musimy się już martwić, że ładowarka jest za słaba, za mocna do naszego urządzenia. Tutaj zawsze będziemy mieć takie napięcie, jakie potrzebujemy. Także myślę, że to jest też bardzo duży plus właśnie tego typu ładowarek. Także na plus na pewno to, że zyskujemy więcej miejsca, nie musimy się martwić, nie potrzebujemy 5 gniazdek do podłączyć 5 ładowarek, wystarczy nam jedno gniazdko elektryczne. Możemy ładować 5 dowolnych urządzeń. Nie musimy się martwić, czy nasze urządzenie potrzebuje słabszej czy mocniejszej ładowarki. Tutaj to wszystko ma już, o to wszystko już dba elektronika wbudowana w tą ładowarkę. No i przede wszystkim tutaj fajny design, zaoszczędzimy sobie miejsce i będziemy tutaj mogli sobie właśnie z takiej opcji korzystać. Mi się ogólnie ładowarka bardzo podoba. Jedynie tak jak mówiłem, to co mi tu brakuje, czyli brak przewodów USB w zestawie oraz brak tutaj gniazda szybkiego ładowania. Poza tym naprawdę produkt, który warto wybrać, warto kupić, głównie ze względu na funkcjonalność i bezpieczeństwo tego urządzenia. Ok, na dzisiaj to myślę, że to by było tyle. Ja się z Wami już żegnam. Jak zawsze proszę Was o subskrypcję kanału, o łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!